Постепенно, потихонечку, вот так. Вот. Много раз ведь надо повторять. Времятӧ холодно ещё. Нагреется погода, и всё начнёт делать же. Заказ очень много, да много-то, одну-то если сделает за весну, то это хорошо. Люди-то, народ-то будет подойти, всё, просить будут. А косу-то всё, готовый, возьми, да и всё. Как нагреешь, так и сдаётся хоть куда, как живой получается. Куда согнёшь, туда и пойдёт. Настроение это от себя зависит. Настроение самому надо делать. Если не хочешь, никто тебя не заставит. А вот охота, охота уже всё. Пламя есть. Да. А пламяыс ӧні лӧсьыда кайӧ. Вот так. Кыдз сійӧн шуӧны? Ага. Кузнеч Егорнас и быд ногыс шуласны. Да, то немецсӧ то карала да мыйкӧ на, прозвище лӧсьӧдӧмаӧсь вӧлі Рубль Болт. Болтыс быттьӧ рубль сулалӧ, а мися, болтыд абу рубль, ӧні болтыд 10 рублей саяс дзоляник болтыс. Мыйкӧ тонӧ вузалӧны да. Ме сэтӧн тшӧтш ог дӧзмы, мый мыйкӧ сійӧ. А челядьыд татчӧ волӧны видзӧдны, кыдзи? Челядьыд школасьыд волывлӧны, кор мый керасны, а налы ой интереснӧ кажитчӧ. Давай, мый керӧй да, будущем занимайтчӧй. А то менам пиӧм да пыжтӧ вӧчалӧ, а вот кӧрта делаад оз. Да. А мыйла оз кӧсйы ачыс? А ме ог тӧд сылы, мыйлакӧ сылы оз душаас пыр да. Будущем коді менам кутас татӧн тайӧн занимайтчыныс. Ме ведь дзолясянь вӧлі челядь дырйи жестянкасянь дурны заводиті да сідзи вот и век кыскис. Война дырйиыс меликаллі, сэні менам гӧрниыс и ставыс вӧлі. Сэсся бӧрынджык война кусӧм бӧрас мыйкӧ эти ГЭС стрӧитлім Помӧсдинаын, свая кымын тувъяллім. Кык гожӧмӧн и вӧчим свет сетӧ. Помӧсдинаын светсӧ первой сэтысь сетлісны, нинӧм на сэки эз вӧв некӧн. Вот тадзи ми керам. Сэсся вот сійӧ уже окончательнӧй. Талы сэсся некытчӧ мыйкӧныс. На. Почти готово. Да.